Helo a chroeso nôl. Dyn ni'n edrych ar yes, no heddiw. Dyn ni wedi edrych ar yes, no yn y gorffennol a'r presennol. Ond heddiw dyn ni'n edrych ar yes, no yn y dyfodol. Yn y dyfodol, dyn ni'n defnyddio sawl berf i ffurfio yes. In the future tense, we use several verbs to form yes. Fyddwch chi'n mynd i'r Eisteddfod? Bydda. Ddewch chi adre'n gynnar? Dof. Gewch chi siawns i fynd? Caf. Siaradwch chi ar athrawes? Gwnaf. Ewch chi i'r gwaith? Gwnaf. A cofiwch am y treigladau gyda'r negyddol, the mutations with the negative. Bydda, na fydda. Dof, na ddof. Caf, na chaf. A gwnaf, na wnaf. Felly, i grynhoi, to summarise. Tips i gofio, tips to remember. Mae sawl gair i ddweud yes, no yn y dyfodol. Mae'n bwysig dysgu'r rhain. Cofiwch hefyd y treiglo yn y negyddol. Felly dyna ni. Dyn ni wedi edrych ar yes, no yn y gorffennol, y presennol a'r dyfodol. Os ydych chi eisiau adolygu rhain, if you want to revise these, ewch i wefan Hwb i gwylio rhain eto. Diolch yn fawr.